Mirel Mingsel YouTube channel sige mai kai digi Vikas ning thangna mayambu ikok non taram nokshal Mayang yema from the kudol tamjena magidamakta short story ki wari ma khak poduna lakshari wari sige mamingdi shak laba thawai wari sibu khut thabirakpi luang laima sheram hausik punna taminarashi ayuk angan ba matamni singlembi imungdagi mapaladom thoraktuna ayuki lai khurumnaba hotnasi mahakna lai khurumnaba hotnaringai tanjaduda manem lai masu thoraktuna surjadiyaba ipabu khurumjaram lai khurumba loiraduna mama uibe ma singlembina manemda khairam singlembina ima ngasidi kari ensang thongjauge manem laimana apamba ame hekta thongu shaning ba haiba ma laitre maneng yo haido kosi thangdu no khairak ba haini singlembi manem na khoida jana lohong khibi mamang pini adubu lohong laba matung sahi manga mapung phara fawwa mamita macha mata urak tabana mamang no pibo nungsiba ngamlamdi paisa mayam tingduna afawa doctor kaya tanajai adubu arimada taram Mapuroibana, lightin Tajaba Watbana, Amaiba Amaibidi, Amatayamdi. Adabu, Angang Yawan Laktabaduda, Makoi Kuladugi Hek Machilda, Maming Shakraba, Oja Amaiba Amalay, Haiden, Singlim Binataram, Oja Maibaduga Tanaragi Kalami, Singlembi, Imungi Sak is sing Loidaduna, Mapuroiba Maniam Maku, Loinamak Sak Pizera Mato. Imungi thaba inkhang pumba lo shinba loiraduna maburoiba thoiba khangandana oja maibadugi mayumda shatnaba shem saram mingonda oja maibagi mayum hangduna chali ashum lakpana oja maibadugi thongal konthong yausilakli singlembina yum sibu kana laibige imung lomdagi sahi mayai salabi nibi yama thoraktuna Kana hangbibano haidana haidi thorak libini pido oja mai badugi loina bini singlembina yum sibo oja mai bagi yum oibirabra ine nupiya duna mani biyama kakhalau ai kau thoraki hairam laga changki oja mai badu thorakli ibiyama kana karitana sige singlembina oja Ay ojaga wafum amata tanajagi haidana lakshabani oja maibaduna hayo ibe mana haining libado karimata singnadana hayo singlembina oja ayum panba sahi manga mapung phari adubu aigi pibok nungsida angang amata mitamdri yengba yaba doctor kaya yengsari tanaba yaba akhang ahi tanasari adubu pumnamak arima tari Aigi nupasu piba tomtani aduna inim iguna su sagay mutlani khanduna yam nawari yaragadi ojana imong sige awabase amuktang kokhanbiyo aibo imitta isa amukta uhanbiyo oja maibaduna ibema karisu khalunu nang ojana ngamba mateng soyuna panganida phana sakhotpa matam oirabasu Tinkit like hit padi pateko ay kup namuk tang yengi singlembina pani oja mit kup khara oja maibana mami se na wishanduna kup na yengami aduga mami pang thoraktuna asumna takpirai ibema nangi sidi araiba ama oiroi nangi pibok nungda angang hek mitambaga thawai ani sapong lakan Nakoi awa from the tagani singlembina ojana haibiriba wafamdo mariksum na amuktang haibiyosa nasa wakhal taba ngamjadri aigi pibuk nungda hangang mitambaga thawai ani sapong lakadaba adubu kana no oja maibuduna ibema thawai ani do
Nangi napuroiba amadi nanem na soidana khangani Nangi napuroiba ga punsi lai punsiam dringai Nangi napuroiba na tauhaidaba khara taukri Madu napuroiba da phajjana kupna hangu Aina tambada phajadre ibiyama Singlembina Oja maibana khangbirabadi nachabu nungsibiduna amuktadi tambiyo Maibaduna phari Ai hairagi munna taro Nangi napuroibana Nanga yum panmina dringai Nakhoi khunge hek thangnaba Khududagi Nipi macha maga nungsinaram Nipido yamna sami Masak matawati Adu Nipido ka hena nungaiba imong nati Maramasina Nangi na niyamlay mana nupi asibu Mamaw oiba pangkidi Nupi ado Nangi napuroiba ga asipa marisu laynaki Nangi na niyamlay mana Nangi napuroiba da aran pao kaya tamsinduna Napuroiba dogi matamado da wakal pukning honganki Wakal kantaba watpa napuroiba na Mamagi wan hena thajaki Nupido masagi pibam honglaki Thale pe haira phauba Nangi napuroiba na nong matahan na yengbikidi Nipido thale pe pau tabaga Nangi na nem na nangbu yamna thuna luhong na ba haina sinaki Nupi aduna lokshin biyo kayarak haisaki Magi khandrabasyo angang asigi khanbiyo haiduna Adubu Mamagi ba Nangi napuroiba na Mamagi oidaba wahi kaya thajaki bana lokshin bikidi Nanga napuroiba ga luhongba numit adugi ahingda Nipido Magi pibuk nungda mitamliba angang aduga punna thauri yanduna mathwai thaki Ningamdana chatpa thawai oibana Ngasi su layram lena tinda Nangi yonggi akoibada Nang layribadugi inkholda Magi su inkhol ni khanna Mama masya thawai animak sakta fam oiduna lay Warido tabada singlembi Mathamoy sunga kapchari Matawdo ubada Oja maibana Nungay mandraduna Laishwan karaswan biray Singlembi su Ngehaki matungda mayumda halakli Mahak mathway yamna nungay siramdi Adubu matam kharagi matung ikhang khangawduna Singlembi tha leplam Imungi mipung khoding harawbana loy Adubu khangawdi Matam koina sapong lakhiraba thawayanido Singlembi pibuk nungda ngang mitam khibadagi sapong bahorakli Numidang wairam khoding yunggi akoibada Wak na lak tana khongbagi Khonjel su taraklam Mami sami Mama masya thawai anina Yunggi akoibada koisen sienuna sanay Atheng bada Angang kapagi khonjel taba horaklam Hana amukta tau khidriba mawong mataw mayam duda Imungi mipong kudingwag wana banaloy Nongma numidangi matamda Singlembi na magi kadalay ngay Angangi kongsi makhol makagdarki Makhol do tabada singlembi Oja maiba na hayakiba Wahay singdo ning singlagdo na Masyado kiba na loy Makok to kwairay laydo ni Adubo Magi mitmangda ka na asyulayamdi Amuk su ahinggi matamda Higna tamoy sungat kapagi Makhol tahalapam Imungi mipung pati makiba na loyram Singlembi na mapuroiba da haisya na Singlembi na satluba o siya maiba do Kaudo na yengal O siya maiba do na Iba nga Nakoy gi imong nga si tinulay mo kaya agi saktapam oy Mama masyagi thaway na sana do na lay Lai koyram toktrabadi apaba oyraroy Mama masya palakpaduda Singlembi gi mapuroiba thoiba pungangaglam Amadi Singlembi gi manem magungak panaloy Manem poklay mana Mama masya hay sibo Oja maiba Singa na hangbawahang Oja maiba na Indo na singnaba laybra Layrabadi singaribado asum Athu badalay koram na batawsi Natrabadi indon
인도원기 이수 마마기 삐복농다 나우놈이 땀리바시 가리수 강자드리바 타와이시 쇼이드나 망라니 어시다 나타나 타와이 아니야시 닝엄드나 라이키다바 타와이 오이바나 인도원 khoigi imongwasi awafumda tahalakani mapangal futok pangamdabagi tumin yunggi sajin sayada laibani hausikti saponglakpa haurabanina thawaya sige apamba aningma karino hangduna thawaya sibu laksin haudaba yaroi natrabadi khodong thiba nangani maniam leimana pani osa lai khorambada sangadaba potlam pumba haibiyu oza maibana sangadaba potlam khudimak hairami khudakta sangadaba potlam loina suna sin langkri lai khorambasu haukri mama masha thawai anibu kaukri tanjaduda amukta sikhidriba mawongda nungsit kanna sitpa hoi adiya pumbasu amambalai silna kupsinkri usik uya kaya lak na khongba hoi mama masanido yamna ningamdana makhoigi mitmangda saktam moina leppadu urari madu ubada akibasu phau adubu langjakhiba maral kokpinaba singlembigi manem laima amadi mapuroiba thoibana haiserami ningamdana sikhiba saklaba thawayaduna kumrai aigi pibuk nungda naupuriba aigi isa siga loinana mana taibang phaudringai aina taibang thadokkhibani aisuna khoigam isabu taibang phawandunai taibang komai yauduna karigi nghalam loi aisu hingingki adubu ikok thak asida puba ngamloidaba pulum kaya na khoina thangat piduna aibu taibang pan thaduk hankhibani na khoisu aina phangkhiba maisak ado lemna mangdana na khoisu saruk thungbani nasagi nupibu langthoklamlaga atopa nupi lauba ngamba nasagi asyengba ibu miraiba ngamba nangdi namitta asyengba nasagi I uba fangdana loishinkhi sano aina nangbu khudaksida thawai lauduna puba yabani adubu mara laijadraba nipi asigi khallaga aina nangi thawai lauba ngamdri adubu mapok asigidi namitta nasa haibado udana nangi mapok kiemba oyo mamagi pibok nungda mitamliba thawai asi aina soiduna puduna chatkani si hairamlaga thawai do tapna mami sangri hairamliba wahi singdo taraga masana maral pumba yajaraba singlembige mapuroiba thoiba madi manem laima thamoi sokna kapchaki makhoigi punsida mamitta masa uba ngamdana ningamdana lenki punsida fataba khongthang thangduna mi amagi punsibu karisu laitana khallabadi isagi punsida isana tawjakhiba fataba singlado adomak hanjinduna nungaiba punsi haibado fangloi isagi punsi khaktanata migi punsigi su khansi hairga wari ase matang asida loisinjari